Dolok sung cherai siming no phwrwngjago siniya nugya borok yang kono manui tasadi hinui ingya kebo kok phano tasadi hinui phwrwngjago phadi hinkhe o cherai bahai kidnap khaijaka chwng khwnai naiyano bini mung khe kara bo 16 bosor chiko kara bini ekdom swngkha normal borok no cherai haipano bini dimak hwnkhe okra rong ni kahai bo bini nogo bini dol bai rokoi tongphuru bo uansukha bo bini dol ni nogo thangnani hinui bo uansuk hinui uansukhlaikha bini dol ni nog belai kheno kotoma aro boro aram khaino thwnglai malaio hinui hinkhe kara bini ama no call khaiui permission thanka ang ani dol ni nogo thana hinui bini ama bono khuchi permission rwkha tamni bagi permission riri hinkhe bo bini bwsajak belai khaino hamjago tei bini bwsajak cherai hinui uansugo o cherai titi bo tamo chaya kam khlaiya tong tei khabo khlaiya ko hinui permission ririka ah jorao khaino bini dol jiya bo bini ma permission rwkhani sakai jiya bo hinkhe kara thaini swkang khumtwui tongphuru kaisa black color gari khaiui wasana yang kai chalogui naisingui tongpaikha bobo horon rwma khorang khwnaui nai bini ganao thangka ah borok ni ganao hinkhe achwla gari bwthagui nokhorui boiti haikhe no nog nini ma babu nogo danui chungkha hinkhe kara bo kono buji manjigya bo khai bini ma babu ni dol singna hinui bo nogo kwrui office o thangjak hinui sawui ririka tei achwla chungkha hinkhe ni nogo saichungda hinui hinkhe bo saka ani dol room o tongo haifano bo khwnaiya nog bising habjak hinui kubui kok sai rwkha kaino achwla ekdom tongthokjagui hinkhe yang kara hinkhe kubui kok samani bagui bini onek chaya wngkha achwla bono ekdom sujogo naiui bono kidnap khainani naikha bini gana hai silai thonui rwkha chupchap gari bisingo habdi wngyakhai guli kogui bwthari kwlang thana hinui kara wanajagui kono buji manjakliya kara chupchap jebo sao moka haikhe khlai tongkha gari o thangui achugui hinkhe bo ekdom kirijagui thangui achugui tongikha bono ah jagao bo chiri khogui rwkha hingkha ba kaham dang khamuk chiri ya tongmani bagui no bini life o ekdom kirimasisa wngkha bo gari start rwkhaino bo ni nangui tongkha bo uansuk tongkha takta mungnai tabukta mungnai hinui belai kheno kirijak chukha gari bwthagui rwkha kaino bo kharnani bagui naikha haibano bo khari thanani bini sago kono himot gwrui bo belai kheno wanajak ah jorao khaino achwla doga khulugui bini yak ba yakung no khawui ah tube bisingo no chobui kwlangui thangkha bo belai kheno wanajak chukha ang afuru chiri khogui rwkhe mo haikhe khajagui tongnani nanggala khamu hinui nai bo uansugui tabuk se bo chiri khokjakliya hinui uansugui tongsuo chiri khogakhai ba banji khamu hinui bo ekdom pokhorok purijak yang bini dol hinkhe bono khamajagui naitugui tongkha bengthani kwmajagui bini ama no call khai sai rwkha yang bini ama bo kirijagui police no call khai saka ani bwsajak kwmawi thangkha hinui yang police bo bono uansukjakya kon jaga ro thangna himtong yang bini ama chiri khogui sakai yang police saka bini dolok bai thang call khai sungnai di hinui hinkhe karani bini ma karani boyfriend call khai sungkha nungbaidya hinui yang ang bai kwrui hinui sakakha haikhe ah jorao khaino yang kara yakung yathai khawui nog bisingo dawi tui haijaka tui haijakhaino bono yakung yathai khengui ah jagani kariui nai bisinao chuki o twlangui thangka bo nugui kha aro bwrui rok torchar khaijaknai manui kwbangma tongo hinui bono ah jagao chuki o achukruui nai bini detail pura sungkha nung boro pori nini ama babu mung tamo rok hinui sungbaikha hinkhe naidi ah cherai boni kok je khwnao abono sai tongo o chwla bwswk se ekdom gunda soitan bwrui rok no aswkai torchar khaio bwrui rok bagui kobor bwrui ni bagui aswkai kobor bini bwsajak ni somano judo mohai khlainani naio tei bono joto kok sungbai bono saka ano mister hinui ringdi chala wngkha hingkakai chala khaio nog ni khana naikhai silaibai no kogui bwthari khijaknai hinui saui bono chuki sakao achukruui joto bini detail rok sungkha sungbai yakubai nai kara no ah chuki no bono rape khlaikha bo koni hingpano bo kosi konya bono rape khlaibai thangka kaino bo bwchaui ah jagao
kaisa bwkhanai nukha kwbangma bwrwi rokni manwi phuarjaknai rokno bo jagao kwbangma nukha hwnkhe bo uansukha o nogo bwrwi rok bo tongna hinui achwla bono mai charwkha mai charwui nai kwni khe achukgwi X video rok bono phunugui tongkha tei bono haikhe saka ningani o nogo tongna hwnkhe ani kok khwnai ma tongnai chala khaikhe hwnkhe silai kogwi bwthar khijaknai hinui tebo silai kogwi bwthar khijaknai hwnkhe bo achukgwi uansuk tongkha buphuru somoi manwi bono ang oroni khari thangnai kha hinui bo uansukha hwnkhe bo haikhe bo phunukha bo hai khlaijak tongmani aram rok nangjak tongo rok hinui bo bono phunuknani chesta khaikha tei chwngkha nini bumung tamo hinui hwnkhe chwla saka ni bumung Johnny hinui yango bwrwi saka nung tamo bagwi hai khlaiwi tongo ni family rok kwrwi ya hinui kara bono swng tongkha swngkha kaio yang Johnny bo bono kok sawi chup khai rwkha bobo aswk bebukuf ya bobo chalak no bo saimano bo tamni bagwi ani kok haikhe swngna nai tongnai tei bono saka nung angni jephuru muchungmani komi uaphuru yakarwi rwnai hwnkhe nung nogo thangwi chupchap buphuru no nang yakarnai abo ang saimaiya kintu nogo thangwi police o tarwdi police no khobor tarwdi hwnkhe nini amano ang bwthar khinai hinui sawi nai twlangwi room o twlangwi thajokha kara bo bini tongmung no tabukhe sai mankha kara saimanthangkha bo nokni bwdikhe yoknai hinui nai bo uansukha bono impress khainani bagwi nokni kam rok tangwi phunukha tei achwla bono chajagwi kitchen room o twlangwi thangkha bo nogo kwbangma jaga guri baiya kho hwnkhe bo kitchen room o soikhe saimankha family doctor rokni bumung rok nukha tei 3 din ni pore oro borok phaina tongo hinui bo nukha sabo phaina tong bobo saimaiya kaisa box rok phaijak rok nukha bo kwbangma manwi nukha hwnkhe bo uansugo tei 2-3 din ni pore bo ang oroni kutung si thangwi paiyanoibla hinui uansugo haitotini bo kok swnggo nini bwsa bwtwi tongni family rok tamo hinui nai yang chwla bono ignore khairwo kok rok swngjakha hwnkhe bobo oroni kutulna basi kok hinui nai kam rok tangwi phunugwi tongo hwnkhe achwla bono amtwui kokta swngdi hinui nai horo hwnkhe bono teisa rep se khlaijo hor wngkhaino rep khlaibai khaino bono romwi tuo khaino borok horoni khe news naio news naikha kaino karani bagwi khe bo report rwnaida tong kuno news rogo rwjakda tong hinui naio hwnkhe achwla kara no saka nukha nini bagwi khe bo report khainai kwrwi nono khe bo maya khainai kwrwi hinui sakaino yang kara dukhu nangjak suka yango sim nugo bini ama hwnkhe belai kheno bwsajakno naitugui tongo kobor kubur chawi bo jotono call khaiwi nai kabui tongo ani bwsajak haikhe nokni si nongkhoya bo belai kheno nogo mamangsi tongo tamagui norog haikhe tong hinui police rok no kutugui tongo hwnkhe salsa hwnkhe bura khaiwi police case no bo swiwi narwkha hwnkhe yango kara no bo nukjago kha bo ekdom horo ekdom chance thangkha kharnani tamni bagwi hinkhe bono bathroom o bono saichung no yakarwi rwkha hwnkhe bo kharwi thangmano tamni bagwi bo khana se muchungjakgwi hor belai nugui bo khasi khaliya na phungo phano khari thangsiyo hinui bo uansukha yango chwla bo bono belai lesuka bathroom khainani hinui nai bono torchar khlaikha nung oroni khana naikha hwnkhakai ang guli kogwi bwthar khinai nung pujo dapogwi thangkha hinui nai belai khe lemani bagwi bathroom o khana naio hinui uansukgwi bono ekdom khaino punishment rwkha bono tamtamo rok bai torchar khlaio hwnkhe bini yakung yathek no khawi bono horo muthurukha hwnkhe horo muthurukhaino bo ekdom sal o torchar khaijakma bagwi lengjagwi bo kaham khe mwkrwi thangkha phunaiwi bo dati no ekdom bwchakhaino bini yak handcuff no bo jaga ni screw no buwa bai labar no khengwi nai kuno mote khaiwi ekdom bo khengwi bini yak bai no khengwi khika yakungo bo bini yak bai no phapat khe khengwi nai bo jaga ni trek trek khe khanai naikha hwnkhe bini life o belai kheno kotor kam khlaina naio bo main gate no ekdom kwrak khe
Dom kerakai kaja amen dog ana haipano sengwan jogo bekatong hakai tam khlaimbaya dong musukpano se mayung haike phangonang mango hwnainya bokun mote khainai ajagani a je bufang rongo robai bo ajagani khari thangka bo kharbano bo khusingya ko tamni bagingke asala bono nukhai guli kok naske kobor sala hwnainya bo khare kaisa lama o bo gari hai tongmani nukha a gari ni borok bo help ni sanai bo jagani kariklang ni sawai kariklang thanga bo suja ekdom kaithanga kaino police thanga kaino bono jotono wana jaglaikha kono normal koksi singo nang buyang kamai tongoi boro thang bosla bai hini singo nga bo wana jagoi singa ang tabo phano kamamani noro ano tangki naichu gya kamanani naichu nang bole ano chela se kidnap khaitelang ohninya bo ar kok saito ya nga bini kong na bisas thanglai nyai bono telangi thanga kaino ajagani nok bara renai malik no thangai singi lekha thangai singi khaino asala kono amo hai borok kri hini saka hingke bo abo hai borok kri hini khnawi nyai bo sai khnarga bini logi sobsong gari kosom tongo tai bo sobsong kusu kotoma ri black color mamang sumo bini doga ro kholowi mamang tongo ni saka kaino a nok malik bono chabiri kha saiman thanga bo samni kok sanai aro thangsoi khaino asala bwsawi nyai khalanga thoi bwja khaino bo bwrino dugyang khaino saimani kha thangkana kha thangkai bono karano phunuka o photo o asala to tong hini jengke bo siniwi saka asala bono bumung chalak saka bini bumung John buya bini bumung riksi hini saimala kyangke nogo thangai nyai a box kuno khulugui nyai khaino aro saiman thanga bo kwbangma bwrino no mo haike torchar khai tubu nyai bo mo haike use khaiui nyai bwrwi rok no bwthari khiwo hwnwi a police rok saimalai belai khe kirijak laikha tabuk simi mo haike choli tongmani bwrwi 16-17 boyas mama kwmawo biyang thang biyang himko begun saimaya hingke a bus kuno khulugui naikhe borok saiman thanga o chwla belai khe mental psycho hwnwi yang go karano bo borok hospital o twlangui thanglaikya kuno rok da wngkha hwnwi wash khairina bagui hingke kuno phano wngluya tei karano swngkha nung tamo nukha nogo tamo wngkha hwnwi kara pura full detail khai sai khwnarka a jorao khai bini ama sokpai rwphaikhe bo bini ama no kwbagui belai kheno kapsuka bini ama wanajak suka nungni bahaduri phunugui se nung angbai mala siwo hwnwi nyai tei bini ama bwsajakni kok khwnawi nyai belai kheno kapsuka hingke kara sai khwnarka bini family ni doctor ni number bo ang mukosto tongo hwnwi nyai sai khwnarkhai karani bi ama belai khe kapsuka yang police rok bo salai tonglaio a bus ko khulungma jaga o karani joto details swijak hwnwi mo haike no tei bwrwi khorok ni bo swijak a jaga o mo haike swijak borok ni joto details sipai nyai bono muchung khaibai yakarwi twi o bwtharwi khiklai rok hojak hwnwi borok kara no salai tonglaikha karani belai khe kismat kaham bo a jaga ni somoi tongsini yogi heipaikha hwnwi tei khorok ni bwrwi rok khaiba thwi thangjaka bechara hwnwi borok sai tonglaikha hingke chwng o chwla no jesakhai phano romna nangnai hwnwi borok salai tonglaikha taini no hingkha kono mote khaiui genelia ni nogo thangka a chwla ni bihing oro borok a jaga thangkai nyai bwsani gari kosom bo mankha bini bihi bar bar sai tongo ani bwsai kuno amtui rok wngya ani bwsai belai borok kaham se hwnwi hingke police rok bono saka nini bwsai no mo hai khlaio hwnwi nyai sawi khwnari jorkha bono sabai nyai a chwla ni bini mwnai bwrwi no kok swngfru hingke bini mwnai bwrwi saka mia horo ano call khaikha bo kaisa mall o hwnwi sao a jaga no hotel o tongnai hwnwi sao hingke borok a jaga thangnaimani kuno phano malikya khari se thangui paijio kha hingke bono khokogui nyai sabo jani bo sawi tongo bo kara bini dol bai tongo jao normal haike tongnani naikhe bini dol o bono muitu kha khaiui nyai bwkha ekdom gallery rwo bo belai
kheno wana jaksuka o police rok bin nogo dol dol haye bono bo pognani o kongno pogui thanani naikha hingka kai tebo dol dol haye sungpaio moni bagui nai bo belai kheno jolijak suka bui ba kok sanai no ta buini tongmung se kok sanani tongmung hingke bo khai jespan pognani naide pogui mayang toka bo police no jolijagui saka ani bahaduri wngma baise anga jaga ni yogui haipaio achwla no jibono phanta phiyogdi ekdom romui nai ses khaikidi bono phasi siridi hini bo saikha bono phasi siridi hini yang kara saka hingke yang police saka nang puliang chimo haike bahaduri khe yogui haike kaini mo haisingna nangla khumui jaga yang kara bo ani life nosto khaisuka hani saikha da tani no hingke kara bin dol bai bini boyfriend ni khela nainani bagui phaijak bo selejak suka nogo mamang tongnani hingke ke oboni dino hingke ke no yango riches tawa no sokpai kha hinui police rok saimani nai bono dol dol khai romnani nailekha hingke niji ni bari haike kai jotono ki rijago ah jora o khaino yang chwla police rok ni torchar bai yogwla khani nai saichung saichung guli kogui bwthari khika yang o kara hingke kai belai kheno jolijakha aswk bo ano khlaimani dunia ni borok no kia phunuknai muchungmani bo hai heward borok no hinui nai bo kaisa jaga achukgui kabui tongkha bini gana o police hai kok sapaikha boa police no saikha rwkha ani life o ang tamung haike ang siwo ang emon khe torchar khaijaka ah borok bai ang o kong no pogui thana nai bo pogui simalia hinui bo saikha rwkha aske bwkha kiriui haio hinui police no saikha rwkha bo nogo thangui bini mano saikha afuru ang yogui haya kai ningmai masa malai gela khumui thuisi thangkamani bini mano saka bini ama sawo chwng no ishor naikhlai tongo hinui bini ma saka hingke o kahini oro no paikha o kahini hingke america ni kubui kothona se o kahini ni bagui no o film slamjago bwri khoroksa agi o abo haike no khogui tlang thangjaka hingke bo ar kono tekhai yogui phaikha obo purai real history se hingke norok kahini chachajakha comment khai sadi temo hai video nainani muchungkha hingke ani channel no subscribe khai ridi।